Bola e brinca su mare, Àtera bia no b'at, S'istòrias chi t'apo a contare. Saludi sa genti de Telecosta Smeralda, cumintzat oi cun custa bessida un'arròliu de cincu puntadas intregadas a is moris e a is caminus de sa Sardigna mineraria. Dd'eus postu piotti piotti e boleus contai sa storia de custus logus peri is sinnus chi ant lassau is ominis e feminas chi nci ant traballau innoi, chi ant tressau custus moris. E si dda contaus aici, piotti piotti, camina camina, mori mori, po mori de s'escursionismu, una disciplina profetosa de su turismu sustenibili e cun s'agiudu de duas janas, Francisca e Laurica, e immoi si ddas presentaus. Bola e brinca su mare, Àtera bia no b'at. E sa primu parada de custa trasmissioni cumintzat in Norman, villàgiu de miniera, non fiat unu villàgiu de operajus, andaus a ddu scoberri imparis a is ghias nostras Francisca e Laurica, saluri giannas. Saluri Enricu. Saluri. Totu beni? Saluri a totus. Totu beni. Seus prontus, carrigas? Prontas e carrigas. Bosatras seis duas ghias escursionisticas, nd'eus a aprofitai peri sa trasmissioni, seis a presentai su traballu chi eis incarrerau immoi de diora, si ddu seis imbentau de su nudda, depeus nai, custa est un'economia chi est tirendi meda in Sardigna immoi is urtimus tempus, eus a scoberri totu is particularidadis de su traballu cosa bostra. Però immoi cumintzaus, seus in Norman, est una bidda de miniera, non fiat una bidda de operajus ma prus che totu de de impiegaus e fintzas custu est unu contu bellu cumpriu interessanti de de custu cantu de storia e cumintzaus de innoi, seus a innantis de. De una cresia. Sa cresia de Santu Giuanni. Cresia de Santu Giuanni, poita Norman, dd'eus intendiu, dd'eus biu, est in pitzus de Monte Santu Giuanni. Est una cresia antiga, candu ant cumintzau a fabricai custus logus? Eus a nai ca custa cresia imparis a sa bidda de Norman est a sa a sa fini de su milliotuxentus eus a nai e est meda importanti poita Norman est dividia. Norman si ndi strantaxat in sa costa de Monte Santu 'Anni a centotanta metrus de su pillu 'e su mari e de innoi si ndi scampiat sa mirada ispantosa a pitzus de su Gulfu 'e su Lioni. Sa biddixedda est unu boddeu de domus e de ex ufìcius de sa miniera, imboddiara in su padenti de opinus e crachi. Poita Norman? Poita ca custu fiat su nòmini de su cantieri de iscavu chi giai ci fiat in antis de ci bivi is impiegaus. Is domus insoru ddas ant pesadas facia a is primus bint'annus de su millinoixentus. Norman est un'esèmpiu ùnicu de archeologia industriali. Custa fiat sa crèsia aundi beniant Is operàius chi biviant a San Giovanni Miniera e is tècnicus e is ingegneris chi biviant in sa parti arta, poita ci fiat una divisioni de is classis. Oi eus a registrai unus cantu testimonias, poita ca eus a scoberri a bellu a bellu custu logu caminendi, nc'at un'assòciu chi at pigau in curu custu custu logu, est torrendiddu a nou Est torrendi a bogai totu is moris de de chi chi tressant is minaroris candu beniant a traballai innoi. E intzandus is cosas de biri funt medas, deu nau chi si seus prontus podeus partiri. Seus preparaus. Ajo. Ajo. In Norman s'agatat s'iscola elementari, sa caserma de is carabinieris, sa domu de su diretori, sa staria, su spàciu e su cìrculu de is impiegaus. Oi in diri est s'Igea responsàbili de custus logus e nc'at unas cantu progetus de avaloramentu a incuru de bividoris etotu po recuperai fàbricus e ddus intregai a vida noa po mori de su turismu e de s'escursionismu. Norman est unu scrixoxu po tantas rexonis e prus che totu poita ca testimoniat una vida chi non connosceus prus e fintzas una manera de bivi su logu, sa natura, chi nosus, sa genti de su dusumilla e bintidus, non costumaus prus, ma paricias bortas ddas spriculaus po torrai a bogai a pillu ideas e bonu manìgius chi potzant aprofetai in su tempus nostru e in su benidori. S'Oriente coi is alas segada. Africa, Africa, una ena e a quasi E intzandus camina camina seus lòmpius a sa de duas, podeus nai, sa de duas paradas de custa de custu viàgiu, de custa caminada chi seus farendi me in Norman, anantis de lompi a Norman. E innoi bieus giai unu pagheddu de testimoniàntzias de su traballu chi fiant innoi in custu logu. E diaici, cussus chi cussu chi bisi funt dus vagonis o cussu chi nd'abarrat. E nc'est puru unu binariu, una ferrovia. Immoi po una questioni de siguresa sa galleria est serrara, cumenti podeus biri, ma primas innoi ci passant is minaroris, is vagonis po ndi pigai su minerali de sa profondidadi de sa terra e dda portai a foras po poi dda carrigai in is portus e dda portai in totu s'Europa. E innoi sa vida de su traballu de sa miniera, innoi a s'atra parti de sa strada nc'est unu pagheddu sempri vida de miniera però non de su traballu e incapas nemmancu de de totu is operaius podeus nai, podeus contai custa curiosidadi de sa storia. Est berus, innoi cussu chi bieis est su cinema, su cinema chi ci fiat totu s'annu e po sa festa de Santu Giuanni, su binticuatru de su mesi de Làmparas, ci fiat una grandi festa, meda genti innoi, depeis imaginai totu is bancarellas, is pipius meda prexaus. E una cosa chi s'ant nau est ca custa gallerias, poita nc'est friscu aintru, ci poniant sa cosa 'e bufai. Fiat su freezer, sa niera, su frigidoriu po po ponni a infriscai is cosas chi poi si bufant in sa festa. Arregordaus ancora un'atra borta, custu est in Monti Santu 'Anni, intzandus innoi sa festa de Santu 'Anni fiat sentia meda. Innoi dogna arrogheddeddu, dogna dogna tretixeddu de caminu nc'at unu arrogheddeddu de storia, po nai, custu. Custu est unu arriparu de su tempus de sa guerra. Sa genti arribara innoi, si poniat aintru candu sonara sa sirena poita fent arribendi is aereus po atacai. E immoi seus andendi conca a su su villaggiu, sa biddixedda de de Norman. Immoi eus lassau sa strada e seus intrendi, seus pighendi custa scala chi fiat sa scala de. De su spàciu. Su spàciu fiat su logu aundi sa genti de miniera andàt a spendi su stipendiu suu po po si podi campai cun sa roba 'e papai, cun totu is alimentaris e is cosas. Est berus. Est una storia particolari custa de is spàcius de miniera, no? Meda particolari, poita su dinai chi bintràt non mancu ddu bienta, poita poi ddu depent spendi po po papai. Fiat totu a signai, no? Fiat totu a libretu, issus poniant su libretu unu dopu s'atru, su primu chi arribara podiat intrai e comprai, s'urtimu no agatara propriu totu totu. E su buttegheri ddi signara is cosas chi comprara su chi nd'abarrara fiat su stipendiu e a bortas mancu nd'abarrara. A bortas ndi depias torrai tui. Custu fabbricu est una bella parada poita non ndi funt abarraus medas de fabbricus Aici de spàcius alimentaris de minieras, incapas de essi s'ùnicu chi s'est mantènniu, chi s'est cunservau beni beni meda. Naraus beni beni, sa bòvida non nc'est prus, però podeus biri totu sa sa grandesa, eus a nai, de cussu chi fiant is spàcius mineràrius e su dopolavoro fiat in pitzus. Dopolavoro fiat unu logu aundi si spreviant is impiegaus innoi. Sceti innoi is impiegaus, is ingenieris e is fillus de custus tecnicus chi biviant sceti innoi in Norman. Seus bintrendi sempri prus in custa storia. Immoi cambiaus parada, andaus a biri calincun'atra cosa. Aundi andaus? E immoi andaus in mesu 'e sa su naturali, pagu pagu. Aprofitaus po unu pagheddu de ciaciarrara, cumenti andendi s'escursionismu in Sardegna? Immoi in is ùrtimus tempus est incarrerendi beni, no? Est crescendi sempri de prus custa moda. Est crescendi sempri de prus, nosus seus meda cuntentas poita seus nascias mancu dus annus, eus a nai cumenti Janas Escursioni, Is collegas e is ghias funt traballendi beni, s'istadi est su momentu mellus, però nosus provaus a traballai puru totu s'annu e seus cuntentas poita funt sardus e turistas puru. Est una situatzioni po nosus noa ma mera mera bella poita seus incontrendi genti. A parri miu est una moda chi profetat a totus, a is chini chi bivint e a is chini chi benint a visitai su logu. Francischedda Immoi aundi seus? Seus lompius a innantis de una domu manna meda. Domu manna, est sa Villa Stefani, la villa de su diretori de Norman, est una domu meda grandi e importanti po bidda Norman. E innoi nci ant biviu, dda connosceus Villa Stefani chi fiat su diretori, s'urtimu diretori chi at connotu custa custa miniera, ma dda connosceus fintzas cumenti sa sa villa de de is diretoris, poita ca nci ant biviu prus diretoris in s'istoria de custus logus. Particularidadis de custa domu chi immoi bieus unu pagheddu cumenti ant ant circau de dd'arrangiai is volontàrius chi seus acanta 'e connosci de custu de custu logu chi dd'ant torrau a nou, chi funt torrendi a apariciai, chi funt torrendi a arrangiai pròpriu po fai a manera poi chi traballadoras de s'escursionismu cumenti seis bosatrus ddu potzant presentai a chini totu benit a ddu biri. Ita nc'est de de bellu de biri innoi aintru? Innoi seus ananti a sa frontera de Villa Stefani, est Sa particularidadi, a parti su garage chi nc'est innoi po sa machina de su diretori, mera mera particulari cumenti cumenti cosa, tenit mera mera gimineras, poita po si callentai teniant sceti gimineras i essendi sa domu de su diretori dogna stanza teniat una giminera. Nci fiat sceti cussu e po coxinai e po e po si callentai e is arricus e is poberus puru non teniant atru mediu. Innoi su logu ddu bieus unu bellu padenti intipiu, però nci funt fintzas fotografias chi testimoniant un'atra presentada. Tenis arrexoni, poita immoi bieus opinus prantaus, ma ma prima ci fiant buscus de ilixis. Ilixi chi ddus ant segaus e po sa miniera e fintzas po po si callentai, po coxinai, po totu is cosas chi serbiant a s'omini innantis chi chi lompessint sa bombola de su gas, no? Sa linna fiat totu. Vola e brinca su mare, Àtera bia no b'at, S'istòrias chi t'apo a contare. Vola e brinca su mare, Àtera bia no b'at, S'istòrias chi Norman si ndi pigat in s'arrexonu a pitzus de is diferèntzias de casta in su mundu mineràriu. No nascit po arrici operajus e traballadoris. Innoi a primìciu fiant is domus de is impiegaus e is ufìcius. Podeus nai is pranus artus de sa miniera de Monte Santu 'Anni. Is operajus intamas biviant me in is boddeus prus a bàsciu, O fatu fatu teniant sorti de s'aposentai in unu fàbricu nàsciu industriali e furriau a domu pustis chi non serbiat prus. Est un'istòria chi abarrat scrita, marcara in is arrastus chi ancora apillonant de terra in s'architetura de domus, in is ingìnius imbentaus po scavai su materiali e chi ancora podeus biri. Tzandus, Laurica e Francisca, innoi Ita seus apetighendi? Custu est unu morixeddu, ma unu tempus serbiat po nci portai su materiali de sa miniera. Est diaici, eia. Innoi ci passat una Decauville, est unu nomini francesu, e est su nomini de s'ingegneru chi at. creau custu sistema de binarius chi non fiat cumenti su classicu, fiat unu pagheddu prus strintu e ci passant is vagonis cun su minerali. Innoi ci funt meda gallerias e sa linea ferroviaria, dda tzerriaus diaici, serbiat propriu po trasportai prus velocementi su minerali. Sempri atragaus de is bestias. Fintzas a candu non est arribada s'eletricidadi funtzionat diaici. Innoi seus sempri apitighendi sa Decauville e ci funt arrastrus chi aparant propriu cumenti funtzionara no su sistema. Custa est una tramògia, unu majolu mannu mera, cumenti podeus biri, e sa Decauville, sa ferrovia, passara innoi, intrara in custu imburu mannu chi si oberriat, prenera su vagoni, candu fiat prenu su vagoni torrara a coa E continuara a andai in sa Decauville. E continuara. E innoi seus lompius in un'atra bella parada de custu villaggiu de Norman. Custu fiat unu logu de traballu, ita acuntessiat innoi? Bieus ruinas e pagu ndi cumprendeus. Innoi ci fiant is scuderias aundi ci fiant is animalis, principalmenti is cuaddus, poita is cuaddus ferant meda importantis po su trasportu de su de is vagonis aintru de is gallerias, beniant portaus in basciu, in is livellus prus bascius. Acapiant is vagonis chi trasportant su minerali e innoi ddus atendiant po ddus ferrai e totu. Nd'aprofitaus poita ca eus organizau un'atobiu cun d'unu ospiti, istrangiaus de sa trasmissioni cosa nostra, Nini Mocco. Saluri Nini. Saluri. E intzandus tui ses unu testimoni biu e biatzu de custa storia chi ancora s'aguantat gràtzias a is fainas fintzas de s'associatzioni e tui ndi fais parti de s'associatzioni Villaggio Norman e si contas unu pagheddu de custus contus, de custus momentus de sa vida de sa miniera, de cumenti dda si biviat innui. Tui fiast fillu de operaiu in d'una bidda de de impiegaus e as connotu fintzas custas diferentzias in pitzus de sa peddi cosa tua. Ita ndi t'arregordas de candu fiast piticheddu? Esatamenti. Essi nasciu In in is domus de is impiegaus portat de is vantaggius rispettu a is atras domus, poita tenestis sa currenti in domu, s'acua currenti, cosa chi is atras familias non tenent, essi nasciu in miniera cumportat atru vantaggiu poita tenestis su dottori e atrus agevolazionis insoma. Deu apu tentu sa fortuna o sa scarogna no ddu sciu ancora de nasci in is domus de is impiegaus fillu de operaiu. Poita nau diaici? Poita s'ant cuncediu de de viaggiai in su pulmini de is impiegaus a iscolas medias in Iglesias e poi in su liceu, ma non podemu accedi a is atrus cosas chi funt innoi, su campu de bocias depemu castiai, su campu de tennis no in basciu depemu castiai, mentri is impiegaus e is fillus podent tranquillamenti giogai, su circulu de is impiegaus e sa mensa de is impiegaus e depemu andai mancai pruendi in basciu quasi a bindua po mi biri Mike Bongiorno in su cincuantaseti, tenemu seixi annus, mancai essi proendu po nai no, mentri podemu benni innoi e custas cosas m'ant curpiu de piciocheddu. Bollu contai unu contixeddu veloci, candu si ndi funt andaus totus is amigus piticus e ci fiat pagu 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 piciocheddus, benint a giogai in domu mia is fillus de diretori puru e de su vice diretori, in particolari su fillu 'e su vice diretori ingegneri Napolii, potzu fai nominis e cognominis, Filippo, chi teniat un'annu e mesu prus pagu de mei e po un'annu giogà sempri cun cun is giogus chi mi preparat babbu miu, su carriteddu, su sa bicicletedda de cuinta manu. Issu fillu de signori si speddiat is giogus cosa sua. Non non ndi teniat de de giocatulus. Una dì mi nd'arribat a Natali cun d'una carabina, sparendi sparendi, che bello Filippo, fai sparare anche a me, no no non ti fai, ma comenti, as giogau un'annu cun is giocatulus mius e non mi fai, dd'apu torrau duas bussinadas, ndi dd'apu pigau sa carabina e mi seu postu a sparai. Dopo duas diis incontru su babbu in macchina, come ti chiama, ca fiat italo francesu, prus francesu chi, come ti chiama, perché, deu ddu sciemu poita, insoma po dda fai brevi mi risultat ca iat riuniu is atrus dirigentis e nci 'oliat bogai de su traballu babbu miu. Po essi donau duas bussinadas a su fillu de s'erari mia chi iat sempri giogau cun mei, po nai comenti fiant is cosas intzandus. Custas cosas mi funt aturaus innoi, no ddas apu ancora digerias. Però immoi ses castiendi custu logu e est abarrau in manu a bosatrus immoi. Deu seu nasciu e cresciu innoi fintzas a bintinoi annus, a candu mi seu coiau, E fatu fatu ci torru po torrai a ripassai sa gioventura mia e mi mi commovu, praticamenti mi commovu e mi prangit su coru a biri comenti est stetiu, comenti funt ridotas is domus e is cosas aici, podent fai mellus. Tui innoi as aturau bivendi fintzas a chi teniast fintzas a s'annu. Seu andau, mi ndi seu andau in su setantatres, tenia bintot'annus e mesu. E ancora sa miniera fiat traballendi. E ancora sa miniera, si si si, s'urtimu cantieri at serrau in su norantadus mi parit. Ninni, custa sa loriga de acapiai cuaddus, eus nau, tui ses fillu fillu de operaiu, ma babbu tuu fiat su su ferreri. Babbu miu traballat in is forgias, in miniera, però cun d'unu cuntrateddu a parti ferràt is cuaddus prima e poi Candu si ndi andau su beciu custodi nd'at pigau su postu. Dogni 'orta chi ferràt is cuaddus mi portàt avatu, de candu tenemu cinc'annus fintzas a undixi doxi annus. Apu connotu totus is cuaddus chi funt passaus innoi, dus burricus po arritirai sa spatzadura a propositu de familias, sa spatzadura a duas familias chi fessit familia de operaiu non passant a arritirai, a is atrus arritirant sas. Sempri diferentzia fintzas po s'aliga. Po s'aliga puru, si. E intzandus tui custu logu dd'as connotu prenu de bestias andendi e torrendi. Ci fiat unu cuaddu in particolari, Bosano, su prus mannu, imponenti, ma chi fadiat po contu 'e cussu. Is atrus sighiant unu tragitu, issu poniat su suu E non ci fiat nudda 'e fai, eh, ddu podest frustai ma non si moviat prus. Non ddu podent amaserai. Non ddu podent amaserai, depet tirai seti vagonis, si si ndi poniast otu sborius, anziché seti prenus, comenti arribàt a s'otavu, puntat is peis e non si moviat prus mancai ddu frustast. Fiat unu cuaddu sindacalizau depit essi. Siguramenti. Mi seu acostau paris cun maistra Laura chi s'at istrangiau in domu sua e maistra Laura est testimona de su chi est acuntessendi oi in diri in Norman. Maistra Laura, tui Bivis innoi de candu fiasta piciochedda, unu. Eh, piciochedda propriu no, ma corantacincu annus fait. Corantacincu annus, e tui custu logu as acurtu a ddu connosciri candu fiant traballendi in minieras, candu ddas ant serradas e dd'as fintzas connotu unu pagheddu sbandonau, no? E immoi cun s'associatzioni chi eis fundau eis cumintzau a torrai a ponni manus e ddu sarbai de si sperdi. E infati dus annus fait eus fatu custa associatzioni e ddis seus totus cussus chi biveus innoi. Arregionendu totus impari eus cumprendiu mellus cantu ballit custu logu e dd'eus apretziau de prus. Eus cumprendiu chi sceti inghitzendu a ponni a postu su logu, traballendu totus impari, ddu podiaus difendi de s'abbandonu e de su decadimentu. Sa prima cosa nd'eus bogau totu s'àliga chi ci fiat scavuada atressu, acanta 'e sa 'ia, in mesu 'e s'erba. Poi eus inghitzau a studiai sa storia de sa miniera. Eus ascurtau is contus de chi est nasciu innoi opuru chi at traballau in miniera. Gràtzias a s'agiudu de is volontàrios, eus torrau a aberri is moris chi fadiant is fèminas e is òminis chi traballant in miniera. Poi una cosa bella meda est chi in s'istadi, cun s'agiudu de su Comunu de Gonnesa, eus arriciu scritoris chi s'ant fatu connosci is liburus chi ant scritu, atoris, cantantis. Eis fatu intzandus torrai a avalorai su logu de manera puru de ddu podi de ci podi arribbai servìtzius ma fintzas de ci podi arribbai atras atividadis po interessai atra genti, po ddu fai conosci, po ddu torrai a bivi. Ma deu una fiza issa no l'at dada. Contuleddu, poita arreas ca sa morte como mi che lea. Contuleddu, poni in mente po. E immoi unas cantu consillus po chini essiri a caminai. Vola e brinca su mare. Immoi in is ùrtimus annus sa ricerca at isturiau e bogau a campu roba tècnica chi lassat bogai surori e esti lèbia e còmoda de bistiri. I crapitas funt sa prus cosa de importu po caminai peri moris e montis. Depeus scioberai botinus chi aguantant beni in terra e chi amparant beni su pei. I mìgias puru bolint de roba tècnica chi lessiri bogai surori ca su pei depit abarrai asciutu. A bistiri, bisteus a pillus, poita ca camina camina si callentaus e si depeus podi acarraxai o spollai cunforma a su bisòngiu. Po custu etotu non depit mancai una mucilla o tasca, su zainu, anca ci ponni sa roba chi si ndi bogaus, ma fintzas su de papai e s'àcua puru. Cunsillaus a si ddu pigai unu pillu in prus, cumenti una felpa tècnica de pile e una giaca parabentu. Si est dì chi proiri, mellus a ponni s'incerau. I cratzonis bolint fortis, còmudus e chi lessint bogai su surori. I baculeddus serbint po no incarrigai tropu a pitzus de i cambas e scarrigai unu pagu de pesu in i bratzus puru. Mai si depeus scaresci de is ainas de prontu sucorsu e de una luxi.